Añí aijja foóñici goi Bangladesh World Largest Refugee Camp or modde. Bangladecor sorkarore beca beci cúkuriya ebong Bangladecor zonogonore beca beci cúkuriya Rohingya ókkolore manobik sohojogita goríballa buli. Aijja añí kessú Rohingyattu hotá fusár goijjum ze Bormar zalem hókumot miliyóre ebong zase Mog bagi miliyóre tarare ki genocide ókkol gorédde hénnan. Bortomane ehón zara Arkanor modde asé, hítarare ki zulum gorédde hénnan añára tarar mukóttu fúni saiyum, aiyó zai tara ki hoódde añára fúni sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hédin lasade Mondur modde Tumi Naing aiyóre sade añárar Rohingyar murubbi ókkol loiyóre Arkanor modde Mondur modde Tumi Naing nize baza aiyóre sade añárar Rohingyar murubbi ókkol sade bolotkari goríyore, zai zulum goríyore, guli dóriyore, tuáñrare sade aijja añárar Tumi Naing hoódde añárar mitinot zodi no aile tuáñrar Rohingyar fara fura dim, tuáñrar decóttu dafaiyum. Tóile añára zin hoin tuáñrattú mana foribó, aijja añárar mitinor modde tuáñra aiyó hoiyóre sade Tumi Nainge sade añárar Rohingyar murubbi hoggúa dala gorí Mondur modde duniyar modde video viral gorí hoódde íte añára hoódde Rohingyar mosóit madarasa kúli dir, Rohingya loi sade añára gom. Hén hoiyóre sade Tumi Naing ekkán noiya duk abas gorí duniyare viral gorédde. Hon hotálla hén hoilé ICC, Argentina, éçe sade añárar Rohingyare genocide goijjé de yíanor mamalar modde moddima soler. Moddima yíanor sade fis gorí duniyar loi gom óibolla. Kintu ki yíanor añára deny gorí, Tumi Nainge ziyán gorér yíanor añára deny gorí de kiyólla hén hoilé Tumi Nainge hono already genocide zari raikké. Zari raikké mane hoyasirir modde sade añárar maa boinaindóre 500 mari félaiye. Baade sade Bormar modde internet nai de Allah buliyóre sade íte ki gorér, bútor gua andaijja ek gatamo 50 zon, 60 zon didi mari féler. Tóile duniyar muúntu hoódde ki, aññí óile Rohingyar loi beci gom, Rohingyare añáre bálobaci, aññí Rohingyare bálobaci, héen gorí duniyar muúntu ekkán íte sade statement bari gorí sade duniyare dahár, zeén niki Argentina, ICC modde añárar mamala soler, moddima soler, moddimanore fes gorí añárar Rohingyare gañtot golai dibálla sar. Kintu Arkanor zobinor modde ze manúic ín asé, ze murubbi ókkolore sade Tumi Nainge mataiyóre miting goijjé, manúic ínor mukór modde hoór lagai félaiye, fatti lagai diyé. Kiyólla hén hoilé íte ostoro dóijje. Tui zodi añár mitingor modde hotá añár ikká no hoilé toré mari diyum, ar tor fara furai diyum, tor góttu niyalai diyum. Héen gorí dóñk diyóre manúic ínore sade Tumi Nainge Mondur modde dala goijjé de, dóñk diyóre dala goijjé de uá. Tóile tara mojburi hálotor modde tarattú zaiyó forer, ei hísabe tarattú hoóiyo forer, héndilla hoiyé de, kintu añára Rohingya genocide survivor, añára hoó refugee campottu añára hoói fari, ítara Arkanor hálot modde ki, Arkanor hálot ki soler de no soler, añárattú din bodin hóbor táke. Tóile Tumi Nainge ziín gorér duk abas gorér, duniyare sade sok bandito sar, añára Rohingyare sade bekuf banaito sar, Tumi Naing salak óito sar de. Kintu hono hálotor modde Tumi Naing salak ói no faribó. Íte genocide táibo, genocideor moddimar sáza añára Rohingyaye sai.